Tindi kong'ainereria onchomba namonyorete, na namonyorete para moino aria, akamboria nkayia ore, nkamotebia nore mino. Inche ebinto ebi okonya gontebia ng'a ati nkagotangasa kogotangasa kogotangasa, abwo tinteneini oo. Genda koboria, eh? Atie kwamweresete ase nenda, ngwamente rituko erio ase nachiete. Namotebetie imino ore, inche timotebeti kende gionsi. Naye kwang'ete oborwaire. Aa, tagwashumu, ntei, eh, naye kwang'ete oborwaire. Isitoshe, narusiri chinda natugutire ang'e isate Echoime, momura omino onyeng'ete, momura omino ong'ete, ng'iraneri, inki ogokirera eh, ng'iraneri. Omanyete ngumeti inki ogochiera igoro. Aye. Ngumeti inki ogochiera igoro. Nde tontei. Yaani timenti eki kiandiete ngachika koba omosani oo, erigereria korwa inse mpaka igoro, omoiseke oichire amang'ana lakini ata sometimes otaikonorera, amang'ana oka akomwamiria pi pi, naende okumeti ogonsekera tibwati maino ngoseka. Bono egento eki egesinini nakio okwogera? Egesinini nakio nkwogera, aye torochi ninche kebetete. Twaye gocha gotigana nere aro rende, na kwa taarifa yako, Onchomba tari komonyora ng'a ombati, Onchomba noyone, ase twarure nere noe atambe. Aye okomoika ang'e iga, rituko ndiria oramonyore. Naende ntwairaneranete, ee. Bono iga nenyangi tobangete, ogotebirie aro, Mong'arike. ogotebirie. Mong'arike. Aye nkonyo aye kwanza nkonyore nonye na ekanisa yoka, Enyangi egotenenigwa tokorani bobe. Naende rika toretane naye, omanyete rika toretane Inche naye. omanyete ndochi magoso ane. Onchoka, genda mino. Naende gochakera rero, tobasa gotacha minto aa. Naende bwebe ntwarenge obosani naye, otherwise inche bono igo omosani one Nyabeta nere orang'e advice. Igo nabo kwamoa igo. Soka, genda mino. Sawa, sawa your highness. Takondigereria genda mino. Abanto buna aba no no abang'ina babo bare kobiara ebibe titwachiera echiro, gose esabuni twasiberia chianga konango bono iga teraera. Konyora eminto, torakoranie ile mbaya, pumbafu. Tenena nki ogotamera? Kiarora, kiagotamera. Mogaka! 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 Inki ogwansamera? Mogaka! Inki? Mogeni naro ogwachigete? Inche? Eh. Nyaroka Ng'ina. nero narore korwa aria omorabu. Inche ome omonyaroka amete omorabu mbora naye. Yaya mogaka narore nyaroka omorabu korwa aria. Omorabu? Eh. Moiseke ki oyo gose? Naro ororo naka naminyokire nairanire iga nagwachigete omogeni ntamaeti. Inche inche nabaiseke barabwo ntori gochiana amo, naye bweka ang'e nkorora yaani tokoimochia gosoanana naye ake. Lakini omogeni ochire sa mogaka, omogeni ochire inche nagotebia, namorora. Aratiga amo. Inki? Tata. Omwana one. Haki, mama tata ochire. Omwana one. Aye tata orure Nairobi. Tata mbuya. Ngaki ngokora. Mbuya. Mbuya. Mbuya ndi tata. Eh? Mbuya. Amatuko. Amatuko amange. Makori kwarura Nairobi. Eh, ai ai ai. Nairobi akomesa niga. Makori karibu. Bwana bwagachiete Nairobi ogantigera abana iga bakonyabia. Aya. Omwana Egasi yatoitire egasi. Egasi. Itutu. Egasi. Egasi yatunyare. Eye Nairobi egokononorete iga. Aya. Ke ke ke. Inche Nyasae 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 ore omuya. Karibu kaba. Mbuya mono. Ng'aki abande bare ng'a bitutu mbuya. Yaya omogaka mbuya tore. Eh, ebinto bionsi mbuya bire Ebinto chiombe. mbuya chire. Eh, abana bo eh. Abana mbuya bare. Eh. Eh, ebinto twagenda gochia etown. Eh. Eh, buna gwatigete omochie nabo ore omogaka ama buna riuga riane ore noche buna omochie bono buna gwachire iga, Eh. noche oroke ya omochie oyo. Eh, ndoche ng'a abanto mbuya bare. Abanto mbuya bare, Eh. konya Nairobi, Nairobi eye nabo yakorosia. Yaya, narora ng'a egasi eye buna tobwatete, Eh. nkarora ng'a eh, ekero ndaraba surprise ero nanyora ribaga. Eh. Eh, esurprise nacha. Gwakorire buya bono omogaka bono karibu bono omochie oyo oo bono, Eh. orore bono ase oberete ekasoro, Iga buna rende. ndoche ore iga aye naki Ndoche ng'a onyore nyabete oche ore. mbuya are. Tata tore buya. Naigure buya yaani. Eh, Naigure omwana one. buya. Eh tata. Kwamecherire. Koting'itiganete Eh, omogaka, eh. ing'isemete. Eh. Buna Omwana one. Eh. Yaani ing'i ngwerete obuna emonyo. Bito twagenda etown tata. Eh. Ebinto mbirache gokora ororo. Eh. Karibu nyomba. Eh. Soa nyomba embura yonsi yature igo. Soa gochia nyomba iga amo aa karibu karibu. Nyabeta. Rora amo tata omino ebiakoria. Hello, mambo. Hata mimi niko poa. Umepotea siku mingi. Shughuli gani hiyo? Hata hata ungenialika hata wewe ni mbaya, walai wewe ni mbaya. So kuliendaje? Ile stuff nilikuambia ulipata? Oh, sa at least sasa niko na hopes hapo. Sawa, mi niko niko tu home hata leo sijatoka. Kwa tu nafanya fanya kazi za home, si unaelewa? Ke, weyani. Ngoja kidogo nakukola. Nyaboko okwana. Kwa nini sana? Gwatemire gwakera nyaboko esimi omanyete naigwe esimi gogokwana esimi narengereri ng'a either nyaboko ogwakera esimi. Aye omusani oyo nankogamba nere. Nyaboke tinamwakera tachieti koimokia tindairorera komwakera. Ng'ai orengerereti nyaboke aratoke kare chinsa echi? This is the second week yachakire. Timaeti arasare juu tarantebia ng'ero ase asare tindamwakera simu ria kabere riria namwakera atanyire. Omwana omoiseke the second week atari goteba asare, amana gocha koirana iga abwane. Aye gwatemire komwakera? Bono ekero akogenda, nantebetie ase agochia? Eki nkomoakera ereason ya okomoakera nere eye. Okomoakera oirwe asare. Oria na omwana omoiseke, egento egetang'ani, tari mwana momura ande omanyete omwana omomura nabo okono nabo ogoshughulika. Eyanyorire bwoye, onye onyorire bwoye, gose naye omonene. Naende nabo nare ase eng'encho ang'eire kwebwata bwata, bono bono nabo agokora ki? Kende gionsi atagete. Onye gogotema gokwana nere, mong'ere information ekorokwa iga, bikonye buna ebi atagete gokora iga abwo omoganda, amanye nimbwate richiko riokomenya bwane igaa, ase tari ase ogosoka naende kwairana, kwasoka kwairana buna otagete. Ngomoakera ande ngomonyora ngomoeresa ande. Nashughulike esukuru osoire, ase eng'encho naroche obeire omwana omuya bono, nabo agonkonya. Otigire chibesa, amenda, omanye gontebia bono ng'a, ng'a bono nkire iga ng'a timbori eh. Abarombo bagokora, ngomonyora ngomoeresa ande.